bakundwa mwami wacu Yesu Kristo turabaye gakeka turabaye namwiriwe bifange naho mwerereye muri kumwe na mwene so Pasteur Aime fidele abategurira kandi akabashikiriza ikiganiro menya Bibiliya. Tugize iminsi mike turi mu cigwa kivuga ico Yesu yakoze ku musaraba igihe yavuga ngo vyose birarangiye. Tugize iminsi ubona insiguro y'iryo jambo, twabonye ibintu bitatu vya mbere. Ubushize twari twarangije ko Yesu yarangije kunesha urupfu na kuzimu kuri twebwe ko dufise intsinzi. Ubwo rero ubugira kane ari bwo bwa nyuma ivyo yararangije nuko yararangije kwerekana ubwa nyuma urukundo akunze isi uko rungana. Ubwo rero reka twifashishe amajambo dusanga tumenyereye ari hariya muri mu butumwa bw'isoko bwanditswe na Yohana igice ca 3 ku murongo wa 19. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ca 3 ku murongo wa 16 haravuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko rwatumye itanga umwana wayo kinege kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi. Amen. Iri jambo lirigishwa kenshi haba mu Sunday school mu bana batoya, lirigishwa mu mashengero hirya no hino, mbere abantu benshi bararifashe ku mutwe ku buryo iyo bariko bararivuga umenga ryaramaze kuba mu mutwe no mu bwonko. Ariko iri jambo rirasobanura iki? Urukundo rwatumye ngo Imana itanga umwana wayo kinege kugira ngo umwizera wese ntazapfe rubi. Ni gute yatanze umwana w'ikinege? Iyo twigisha abana bato kumbure nidushika kubabwira yuko yamutanze kuri wa musaraba. Rero igihe Yesu avuze ngo birarangiye nuko kwa rukundo yarahejeje kuguzuza atakana na kamwe kavuyemo, yagujuje ahejeje gucungura umwana w'umuntu ku musaraba. Ubwo ico twovuga kuri no jambo twovuga ko urupfu rwa Yesu ku musaraba rutwereka urukundo rwiwe ruhebuje, urukundo rutangaje kuri twebwe abanyavyaha. Nurukundo rutagira akagero, nurukundo tudafise ico tworugereranya, nurukundo rwatumye Yesu ubuzima bwiwe bwononekara. Ndaco gituma Yesaya yandika mu gice ca 53 ngo mu mishishagu yiwe niho turonkera gukira. Iyumvire umuntu yadukunze agashija kugwa, umuntu yadukunze agaterwa icumu mu rubavu, umuntu yadukunze akamunga ubwanwa, umuntu yadukunze agacumitwa imisumari mu biganza. Uyu muntu yogereranywa ni nande? Urukundo tworugereranya niki? N'urukundo ruhebuje. Rero Yesu avuze ngo birarangiye nuko igikorwa cyo gucungura umwana w'umuntu biciye mu kumwereka urukundo uko rungana yarahejeje kurushira mu kumugaragara. Rero kuko Yesu yari umwana, Bibiri tugira yuko ari umwana w'Imana, kandi tugira ngo ni umwagazi w'intama w'Imana. Uwo yikoreye ibyaha by'abari mw'isi. Mwiyumvire urwo rukundo rwatumye yikorera ibyaha byabo yaremye bose. Nari naravuze mu kiganiro caheruka ngo acika umunyavyaha, acika icyaha natwe ducika abagurutsi, acika ikivume natwe ducika abahezagiwe abanyamugisha. Umva urwo rukundo rutangaje rwatumye Imana iheba umwana wayo w'ikinege kugira ngo twitwe abaraganwa nawe. Mbere urwo rukundo Yesu yararugaragaje igihe yakora igitangaza, igihe bari baje no kumufata abaherezi ngo harimo abakuru ngo ubwoko bw'abayuda baza kumufata ngo ari igitero kinini, kandi ngo yari hantu tuzi muri kagashamba ngo bari bahejeje no gusenga ari kumwe n'abigishwa, bahejeje no gufungura, bahejeje no gukora bya bindi byose tubona. Amen. Ubwo rukundo ruhebuje rutuma
yatusezeraniye yuko dukwiye gukunda n'abansi bacu. Uru rukundo rugaragaza ko yagiriye neza umwansi, natwe dutegerezwa kugirira neza abansi bacu. Nta rukundo rurengeje ubwo gutanga ubuzima kugira ngo turutangire bagenzi bacu, kugira ngo turutangire abagenzi cyangwa turutangire mbere n'abansi bacu. Yohana 15:51 niho tubisanga. Oya, ego ni muri Yohana 15:13 turabona aya majambo ko ari urukundo ruhebuje igihe umuntu ageze ahantu atanga amagara yiwe kugira ngo abandi bantu barokoke. Nuko rero twaronse vyose muri Kristo, muri ivyo twahaboneye urukundo rudasanzwe. Ku musaraba twaboneye urukundo muri we ataworupima. Nico gituma Paulo yandikira ishengero ry'Iroma mu gice 8 wereka 35 kuruka 39 aravuga ngo mbega nigiki cyo rutandukanya urukundo rwa Kristo. Yaribajije ibibazo vyinshi, aravuga ngo mbega n'imibabaro, ngo mbega n'amarushwa, ngo mbega n'inzara, ngo mbega n'abamarayika, ngo mbega n'urupfu. Aravuga ngo nta na kimwe, ngo kuko ngo menye neza ngo naho byo bari ibyo byose, ngo abamarayika n'ibindi ngo ntivyo mukura mu rukundo rwa Kristo. Mu rukundo rutangaje. Mbega urizera ico Yesu yakoze ku musaraba? Ni ikintu yakoze cyuzuye, n'urukundo rwuzuye, n'urukundo tudoshobora gupima. Paulo niwe yavuze ngo uravye ngo amahagarara yago ukuntu rwagutse, wamuririmbye ngo mbega urukundo rutangaje. Ngo naho abanditsi bose bokorana bagerageza kudekriva, kwandika, gusobanura urwo rukundo ntibo bishobora. Ngo naho ngo amakaramu yose yo mwisi yokoranwa ntivyokunda. Ngo naho ngo ibiyaga byose vyocika irangi ryo kwandika, ibyo biyaga byose byo mwisi vyohera. Nico gituma twebwe twakunzwe tubwizwa natwe gukunda Imana yacu. Urwo rukundo rukwiye kugaragarira mu gukunda bagenzi bacu. Urwo rukundo rukwiye kugaragarira mu gukunda igikorwa ca Yesu Kristo. Urwo rukundo rukwiye kugaragarira mu kugirira imbabazi bagenzi bacu, mu kugirira impuhwe bagenzi bacu. Iyo twibuki rero twizera ko Yesu Kristo icyo yakoze ku musaraba, muri urwo rukundo yatwinjije mu kirere c'imbabazi, yatwinjije mu kirere c'urukundo, yatwinjije mu kirere c'impuhwe. Bisigura ngo tubwizwa kubabariranira, tubwizwa kumenya ko muri urwo rukundo twahinduwe ivyaremwe bisha. Duhinduwe ivyaremwe bisha, tugiye kumenya yuko ivyo vyaremwe bisha ari ivyaremwe bigendana ubugingo budashira. Ubwo rero urwo rukundo rwa Yesu Kristo ndangirize kuri iki, ni urukundo rwatumye umunyabyaha yari gupfa rubi aronka ubugingo budashira. Uyu munsi rero ntitugipfuye rubi, ariko turi mu bugingo budashira, kandi twiteze kuzosanganira Kristo igihe azoza ku bicu. Uko Bibiliya irambwira ngo araza ku bicu, ngo kandi ijisho ryose rizomubona, mbere ngo n'abamubambye nabo bazomubona. Ivyahishuriwe Yohana 1:7. Ubwo rero sinzi ko mwene data biteguye kwakira no kuba muri rino jambo tubonye Yesu yavugiye ku musaraba. Tugize iminsi tubisobanura ngo birarangiye. Ndasubiramo ngira ngo ndangize, yarangije intambara ku bwacu, intambara tugwana na Satani, intambara tugwana zo mu buryo bw'imwemu. Yarangije urupfu, rwa urupfu rwa kabiri, ubwo ntirukituriko. Kandi icyo yarangije yarishe amadeni twari kuriha yose yarayarishe. Ubwo rero mwene data, nahawe kwakira iri jambo, nahawe kuba mu nsinzi, nahawe kugenda uricarumwe gisha kugira ngo ushishikare kwamamaza igikorwa Yesu yakoze ku musaraba. Mwaraheza kiwe. Reka dusenge. Mwami, turaguhaye icubahiro, turagushimiye kubw'inyigisho ucishije kuri iyi televiziyo. Turagushimiye ko wasobanuye ibitari bike, kandi turagushimiye ko watwumvise.
ushirikare kwiha icubahiro mu guhindura amahanga, mu kumenya igikorwa wakoreye ku musaraba, ko watwemerera ubugingo budashira, utwemerera intsinzi, utwemerera amahoro, utwemerera ubuntu, utwemerera kuba mu bugingo butagira akanenge. Izina ryawe nirihabwe icubahiro, dusenze bike twizeye ko byinshi bikora mu izina rya